ata tengo tebinga mwancho murigelio getembe television network ekiunga kia mamugusi igana ene natale ira bakobanega kwa zangu ra duniani abakabaya abakobengejo nonye naye no bwengejo ru mwancho murigereri oikanche chenche kugutarira kuri ndenta teko tebia somoroberi bwa bako mwagache misiongolo kibacha naratalire igiga igase natalire ngotebi gure ngai ekiagera banyene mbaroro mapema chemurigereri tiga tugambe noyo mita ya mogigaiga makoyone kiki ngakyo gendrete makoyone biyamono sana biyamono mbarati yako kotesa kutumetinga ya kiara no choro basiwe kama makoyone okay there is no problem guicheba ense na berigo makoyone ro yaro tachitie tinga ose nona no bwatenda kene mapema okay bona makoyone ngaki ba ukuruka nje nkuru video ni mukaya Gideon Mokaya. Okay. Yeah. Enkangai. Enkani iniga. Ga. Enkanoga. Yo ningwana no enoga bwana. Bwerte ko iga ngakiasa yakoro kubo mukora bo ige bo tabali bo kwende bo nyabisase sukuru gurali bo basi. Igambo tori. Okay. Igambo tori. Botori. Okay, botori linkora igwa. Yeah. Okay. Ni nyare konyora una ribo sungura andanga. Wono sungura. Oturi komonsa. Sungura mubua emoina. Bua emoina. Na inde wono nera turu chitura basego. Bona bua karati ga. Takubate uzatomo tutomo titole birani. Arulese. Okay, wono makoyone. Abuna naikiriga. Gochi enseme ya muina. Nenseme ya muina, nenseme ya mata ne ya rugura. Kuru enseme ya muino ga so montora nyome kuru. Ngakia sa ya kuru. Tuga ya ambonchari. Atambe ga ke ambonchari mata. Na yoto kunyomerana. Okay. Okurire rire tunukeri igoro. Ari nyanchwa. Okay, na boko nyoma kuru. Ari nyanchwa kerore. Okay. Ari na ena boto kunyomerana. Okay. Iyo. Arafu site ona abantu abantu bagende tapakatara cyambiri ngabona abuba be nyanjwe terore aba babo turi ngo togende tego pakatara cyambiri paka bonubi abuga bonubi nabakora tamageni ako okay bona kinare uko buri mugaka ngaki mokoyone ngaki baro wadari ryo goro Gideon Mukaya bona Mukaya umuge tutu enda yencho gwenyene mapema abali nento bwata matanga lakini nda itali artuacha bona mokoyone enare uko boriga egwate benyoma ya kare esa nyeresa ngoro nyoma ya kare buya gigabo enyoma ya kare intunto ikereti abangene bari bakare bari kubekirwe ebitinge okay inyangi yakorwa babekirwe getinge ekera bekirwe getinge bono gagosoka gukiabu abantu bamanyite ngo yumukanyerebe okay bono iraika togokora kinyangi kie kanisa arafu asinini tali asoge ngoja turapo egetinge ke bari kubekeru inke bwata mariko kirikire ganga oyiga aso mugusi egetinge kine kwa kiar kwaro kinga sisi married oyini mukanyarebe okay oyo gakoenda gujabu oyi mukanyarebe okay yebon bono ya gwate no chikara kiar gwate kara yae bari ugi aketago gete okay tande mutu bono yaikengaki obuna bono kukwakana ichom no mokorana ne nyangi iye kanisa okay no mokorana ne nyangi iye kanisa bono mungino yo bairo yo na obuya bwo sigana abangina bakomenyete nyumba uko abaro mwaka is time na ba umwana ko bagukina bakonyora abana bari kinchira kingao umungina ako batenga egenteke ngo tebyo mwaka nko beyare ono igo tukubwatira na buya kubwatika no mungino nasiganiretwe nabago ntete asa abana na ina bago amegeti ngabana iso egenteke mbo mogokora okay mwanya ora singincho mungina asege tabana intimo isamanye mbobe bono kwanyora ngabana yoba bwato bwo bikosi bamanyite ngino bakebiringa egento bagokorane nekebe igoko sigana kwarengo kuya muno
kubwatikana ekero mumenyete ase nyumba ya no mongina ngo gosikare ngo gosikare abale rumate ne chikura etinda amanya barabu chikura because inje timba bwati abale no kuri chikura tigango tonye tubwati kura mwaona abana bawo kuikara simbo chako bazera ayibono kwake za bali balenga onye babale gosira abana sita ono gaiga nuko bagana no mukungu onye to konyora kubwata bawo gabo papa ogocha wakuchindo yeba kokumi iho egento kende kenenkelinga abana babone kero mwana areturuwo isaransa na abana abu mubori baba nga iseino ayo mugaga nko manyore isobo kwa mubori nyarebe no mumanyite ayo mugaga nko manyore nga gabu abunyari bari abumbo getutu abumbo kira abumbo nchari kwa manyanga umwana Yesu umwana wanareta korwa abantu abankonyomera nabari ikopano raisa koiwa antoro chumwana goletire mboro mogene retiro mogene straight arafu umwana yareta umanyire kurwa gotebiri inchese itere bo basi mboro abona gocha kumukia mato igoro ocha ko muigunga ngo siarari go basi go siararia alinga kwa kwajeroka konyansiaga okay nera gote mbunyansiaga okay abunche manye tengo mugako kora imoko raragenda guchiyomba bali rakiri kunyansiaga okay okay ando cho barangi ndirimo kunyansiaga gangu siare bana gwatebete omutio ona ririkwa makonyoranga aita umurugo oberesemo njirindite bono koreki bono wa nyome bo basi kinyomba maite kiro basi kinyinge okay nabara nyome enyomba yabo basi ere ngao gusina bara nyome bo yansiaga enyombe yo etali related na no muntu okay iskatikiri sona go muga kantete ko tevinga ki ntaite oligirerie camera iri kabisa live direct ntaite onkwaniri abantu bonse bibali obwate nande advice kiura karatika advice kiura aba muraba bake bakoreta abageni ya advice ndaba kwa kunyoma baburi abayiburi babo okay baburi abayiburi ngana nyoru musubati kurwa segete abayiburi baba advice nga oyo njwa kasini oso yo musubati omino okay tiwa kunyoma igo amangana naenda acha kutubuka mapema kaki no nyindi imwe no ena yonkoro iri ego teninje setende umwana karetire omuntu muburi baba ngaikwarwa ukumanya na ukumanya ngoyo inyumba nkonyomera naturi okay nkwaniria abantu kuruga igase TV ya Getembe Television network mapema mbu yakirindite hiyo yakirindite yao kwani abana bao kwaraza kubona nayo le TV bia mono straight njango rugidio ni mukaya yonde kinyuru kya botori yonko ira maigana ucha somo none ali kwambuka mumurone okurukwa Edwin mukaya mwana ono okurukwa ni mukaya umwana ono okurukwa Felix mukaya umwana ono okurukwa Sinde naba muraba minto chone si mukaya makori mukaya ombuki mukaya na baswati ba minto busuburi minto kalenya makoroto na nyakirari minto settlement bo mboga okay neke nyureke kende kya botori ngo kwani kanisa yana ya botori chachirla abasiriki bensipi na ende nkogenda Kisinyula wese na kabeiri na rongo kwania abasiriki bensipi ba Kisinyula life straight okay mapema lakini ntaito amaiga mange pi achiro yo gwatebo osogete nyamakuru tu nyamakuru ataka yada nyamakuru tu utagura gekuru tu kutaebiro mapema kwa razi turadudia umwacho polike yo Getembe Television network ekiunga kama muzika bona ndio ankoiro rangu muswati ndo kurubirisiera possible okay osogete nyamakuru tu nero mujibongeri nero mama ondogezi kwa nili briskira na mukwani limono sana
Okay, mwancho murigerio getembe television network kiunga kia mamugusi nako natebika gukarasima ntarira bako kwani ko nini aje ni guka nguko na bana bane bamwe byominto kurunyambari geke okay ndrete kunyura okay ndrete kuri windi okay do wari mwancho murigerio getembe television network to baise gusuka papa pupa mama makoyone aje naye nchene nchai andros pia sorabe no naina bongo gutarira makoyone do awali nchene mwaka James korogo tumira nari tukurinde rikobwatia kwa niko nini bakuri tarindagirira bareta ya yana baru bakuru kuma bwabo okay baragire bayo bona makoyone ngo tebunde ngaki to kolingoko lakini barabwo bayero siri kurwali turochi emboli eri yako bokima yaretiru mbamanyete manye makoyone nanchete ngoko mapema bakoroseri kurwali baretera nigarioka nuri intuese koruese miaka yeito ingoke yo ntware konyorore koretu ase oboge ndaro bono unande igamwe mai mother ekerare moyo tari etingo kopakaga kwa ira sigeta ngoko ngoko ni abantu abake koigure yone ngoke yo wateba intuese ekero monta nyomire engoko ni ntage getagwene tugo kwano yentege igona nje timbona tikoli bono buna yocha straight yongo gotebia kuringana no kunyoma engoko iye unateba kunyuma no kunyoma lakini bona ayegugwakira ngira bongo chabuo onyenyare ngoko ndage konya turakire gabu tusaga nje bona igabona na bokuria ngo ni ndocho bongi na gari nagendrete konya kuyali kanigaria atoroseri kende kangi mwacho murigerio getembe television network kiunga kia mamugusi morogerio tarira bako papa mapema mbuya cherete yense abako kuraba talinde na pato kuraba tali na pato ngobatebinga naki omorogerio tarira bako nigo akira maguta papa pupa wetira segetembe television network na baraibane bonsi bagetembe ngobanyu bageta maguta togendere kama kawa kazuli bamindu manyabako abeze abari bamindu manye binyoro abeze bachoroke bamindu manye binyoro abeze darira bako bamindu darira bako abeze ne aino munchile na nutagite ko igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go setting sema chinde ebe ni supermarket utagite koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event aho unabono iria catering egatie chinde twakere esimirero wetera ase namba 0741499726 gose 0704765412 wigo nabugututalira ase chabizi cheto imiyo muchobusongo asamagacho auru towers mirongo litangani mbarabari na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchili bwao na Getembe TV rero Getembe Television Network ikinie kiunga kia mamagusi igona igwete obokongwo be skuru yanyorete igoro ekero umurero osoeta ase dom y'abasubati yorende onacha aso support school because beddings n'ebintu byonsi byarenge ase
ase nyomba eyo byayete abarai weso kina kuruo bakonyi gochi ase skuru ya Masosa ne yamaga y'omurero gusamba chinyomba cy'uburaro. Abatos ne tu yanyar kan because kerto kresi mena DCI police kornyangoso mama biro to client mara seno yoina yare ngon Wednesday imam around saa 5 hiyo saa 6 so kerto confirm it kwa Roma ko tukanyora maene samiri aitire bo ya mateyemo kurunya bisi abo basi county ya Kisii gusaba akanyoro bwene bo mwana bo yorengo moroki wa University ya Kenyatta yobete kagwitwa n'abantu batamanyiriye epiri bwene togocha mapema kuyirigereria kurwo proposal cheito totebe neke tutagete aiga tutagete akira bato ere no ne chikwe chitopi echibobwende te okoraki echibobwende te ko korra elinde to koraki to chichatiriye abana inji banyamira wesoki asobonge na korwe ebirengereri byabo higoro ye finance bill yo mwaka w'ekirubera 2025 2022. Azuli bamindu manyabako abaliri bamindu manye binyoro bachoroke bamindu manye binyoro darira bako bamindu darira bako Mokoyone nturi gutigana naye nako natebi bona mokoyone tete nkoboliga nara kurwa asigitega kuruma buna twara gambiri naye ngwa kwa nesigani okay esigani bona esigani sisigani inga ichiacha omonyete omugusi na wate nchira yayo okomenya okay bono ya ikirengaki osomia abana bagenda sikaria bachi banyora n'abasani babo kwanyora banyomanire lakini obusigani obwarengo buya muno okay agekogera tukunyoma ywa kasini okay tukunyoma muromino iwo umusigani aho gotebya ine nyomba ye ino muri kunyomerana okay ono osigana okwarenge egente kenene mono asomugusi ogusigana bone ngakiye tuchake kubwatia abantu banyomeranite abo turanyora ubwati ywa kasini ayi Julius. Yes. Jesus Christ si fanta. Because ngwasiganire tu. Batebu nga ye nyomba gete muri kunyomerana. Okay. Ko garakara abantu bari bakare. Yo bamanyita abantu babuna bono gasitomenyete. Abantu baitomba ari masaba. Ono nyumwana no kare school no mwana my brother umasaba ruru bakare school komo. Bamanyanira aria. Sigani njarengo bono bakunyomana. Yobo sigani negentu kyari kwagacho bwamate naende okonyora abantu bamenyete buya eko busigani umuntu busigani ari gotebi abantu aba nabayabore mbari basoka kabire okay kwamanya kunyoma kurwo kwamanya konyora omogeni kurwo naende gento kera abantu bari abakoro bari kogenda ngomusubati oyo nanga kyako koregasi bagenda bachi kumuchunga ngakyako akorema nikembi arengo lakini obusigani obuya family ingakire ngake family yegere nyomba kiere okay ya okay kunyoma kono ntwakwana naye ngaki ngwateba nga esigani twararura esigani bono nkaite na understand life and direct nanye no uriyo toligereti understand life and direct ekiaga esigani kurmaye kabuna kwana eresa uikora ramanyanga ki uyunkoreta ngakiari
Okay, bona balero mbura kwana tebanga na bakonyora kurwabu kumbe kazi ni ana 1 point kana bura nyona no liyo kubwate de kazi ni ukabwate. Yes. Okay, yes. Okay. No problem. Kazi ni ko ndiriti ti ya rebere ya chirinde te yeze. Okay. Bona makoyone. Ntwa kwana ndisikana. Togende gaiga. Tatenkoire obo gwateba ya kabiri. Endera. Na teba. Abo kimatwari gukwana. Esikati kirino no bukimobo. Okay. Nkwambo ringa obukimobo. Arabamba areta rene. Okay. Yes. Nakina atakankoro tote. Omonyete ekerusiganire. Oike bintu ibikorekane. Okay. Egekogera naye kwaruti chimbori. Nabwo abantu agukunyomera. Ko understand barenga. Uno boyirio wanene. Okay. Oikabaruwe ndagera barete. Batarete tirende mokoyona. Inchena anyakorora. Egekogera. Kwabaire mbori. Chimbori kwabaire bosesa. Trade. Inchono nanyakorora. Bukima butari koretu egekora chimbori ni cyao kiregendu nayo. Chombe kwa akane. Chimbori kwa irire. Bamura bamwambara ro barabarebi. Extra baon ndi binte ibyo mapema bukima buracha batu baona bukimo esi myuko bakera nandi rikaruma tisi minjare ngo chakana maguru ngango bukima bwana ebine bintu bono byayikire chinga kichomo elio. Okay. Kogera umugusi orenge boronge bari kunyumera na boronge nandi bagusimba ariko barebi mono mbamanya amangano kunyuma abantu ekora kare bari kunyoma rwa ariya engire kegusi. Okay. Tare komeki bantu batinde mbamanye kibagokora mapema yo bari gokora ibintu nonye bari kunyoma rwa abari kunyu na baziba bari gokora gasi yakoti bagokora gasi boronge oboko wikato ikirani oboko lakini tiganda rateba ngaki Forest Campo barareta bukimobo barareta reaction kiyo okoimukia omonyete nabera nyore mbabwato bokong kende nkera abogorie ayabona kwa nyomire. Okay. Nkera abogorie nabora nyore mbabwate problem ngete naye wono tari orangete mono nganga kintare turuo bokima aye gwaikirania okunyoma igoto kubatomera mungi na gochisobo. Straight na beka niri ko mama ke muntu rakitikaga rakotega chumo katari asobere nengo kobote maite titi for that is a very good game ekiagera tro chichi na baite chiombe mapema ne chimboli buna bataite mapema kwa raza oraro niani arafu mbande tirubukima mukima neke ne yanne mira yeke busi mbande etera na siminchi yangwa ka simite bende tirubukumo arafu kono muisoko mu abana wale gigaiga ose mwana obodere munywa meta no como te baba onjo kaiga bitingiro na bitate koligere gotiseno mapema aya ndabolete gono gentekyo miaka yane tindarura abantu bandi batari ko ondete yokorego ego tinda babudisa bajo baligere limochiko korabo na ine aba ngina tunyomete tari bari ogoseri raisi igongo bwangu ekora na bokurire ringeki ngingo cyakira ona no bukuma bwokanko musere ringa endo seino enyombe garia aye ngako tembo ko yone tari jeje igo ekyo troki ngwa kaneti cyombe ogakora marete tyo bukima nabora nyore mbabwate e problem geti awona abairi bao you love them naboko banje mate makoyone kimambo okogera ngabona uchaye ko seri umungina lakini negane iri bange bango bukima bwane kiagera na rute chiombe wotiga ngento karo kimbo koyone ngento kirega noro chamo chani agende Rebeka kwa muruka bana Raili amacho ni agende iga enyombe kugaria papa chiango kuchiake replay
replay kira replay tamara ndo sibi ebintu byo koliera replay no minute no mate kiminute nyombe gari anya no bukima ukuragira wachi kunekera bona kinare ukuburi mugaka ngaki mokoyone ngaki baro watari ryo goropo Gideon Mukaya bona Mukaya umugetutu enda yencho gwenyene mapema abari nento bwata matanga lakini nda itali arutwacha bona mokoyone enari gukuburiga egwate be nyoma ya kare esa nyeresa ngoro nyoma ya kare buya gabo enyoma ya kare intunto ikereti abangina bari bakare bariko bekiru ebitinge okay inyangi yakorwa babekiru egetinge ekara bekiru egetinge bono bagosoka gukiabu abantu bamanyite ngo yumukanyerebe okay bono iraika togokora kinyangi kie kanisa arafu asinini tali asoge ngoja torapo egetinge ke bale ko bekeru inke bwata mariko kiri kireganga oyiga aso mugusi egetinge kine kwa kiar kwaro kinga she's married oyini mukanyerebe okay oyo gakoenda gukiabu oyi mukanyerebe okay yebona bono ya bwata no chikara kiar kwa bwata kara yae bari ugia ketago gete okay tande mutu bono yaikengaki ona bono kukwakana chiome no mokorana ne nyangi ye kanisa okay no mokorana ne nyangi ye kanisa bono mungino yo wairo yo na obuya bwogusigana abangina bakomenyete nyumba nko abaro mwaka is time inyumba ya no mungina ngo gusikare ngo gusikare abare rumate ne chikura etinda amanyabarabu chikura because inje timba bwati abare no kuri chikura tigango tonye tubwati kura mwaona abana bawo uikarasi mbo chako bazera ayebono kwake za bali barenga onye babale go sira abana sita bono gaiga nuko bagana no mukungu onye to konyora kubwata bawo gabo papa ogocha wa kuchindo eba ko kumi iho egento kende keninga abana babone kero mwana areturuwo isaransa na abana abu mubori baba ngaise ino ayo mugaga nko manyore isobo kwa mubori nyarebe no mumanyete ayo mugaga nko manyore ngaga abu abunyari bari abumbo getutu abumbo kira abumbo nchari kwa manyango umwana Yesu umwana onareta korwa abantu abankonyomera nabari ikobano raisa koiwa antoro chumwana goretire mboro mogeni retiro mogeni straight arafu umwana yareta umanyire kurwa gotebiri inchese itere bobasi mboro abona gocha kumukia mato iguru ocha ko muiwa ngo siarari go basi go siararia alinga kuona kwajeroka bunyansiaga okay nera gote bunyansiaga okay abunche manye tengo mugago kora imoko raragenda guchiyomba bali rakiri bunyansiaga okay okay ando jo barangiri andimo bunyansiaga gango siare bana gwatebete omotio ona ririkwa makonyoranga aita umurugo oberesemo njirite bono koreki bono wa nyome bwasi kinyomba maite kiro bwasi kinyinge okay nabara nyome enyomba yabo bwasi ere ngao kusina bara nyome bunyansiaga enyombe yo etali related na no muntu okay iskatikiri bona go muga kantete ko tevinga ki ntaite oligererie camera iri kabisa live and direct ntaite onkwaniri abantu bonse bibali obwate nande advice kiura karatika advice kiura aba muraba bake bakoreta abageni ya advice ndaba kwa kunyoma baburi abayiburi babo okay baburi abayiburi ngana nyoru muswati kurwa segete abayiburi baba advice nga oyo njwa kasini oso yo muswati omino okay tiwa kunyoma igo amangana naenda acha kutubuka mapema kaki no nyindi inwe no ena yonkoro iri ego teninje setende umwana karetire omuntu muburi baba ngaikwarwa ukumumanya na ukumanya ngoyo inyumba nkonyomera na turi okay
Nkwandiria abantu kuruga igase TV ya Getembe Television Network mapema mambo ya kirete hiyo zakirete yao kwani abana bao kwaraza kubona nayo le TV mbia mono straight njango rugidio ni mukaya zonde kinyurukia botori zonkoira maigana ucha somo none ali kwambuka mumurone okurukwa Edwin Mukaya mwana ono okurukwa ni Mukaya umwana ono okurukwa Felix Mukaya umwana ono okurukwa Sinde naba murawa minto chone si Mukaya Makori Mukaya Ombuki Mukaya na baswati ba minto busuburi minto kalenya makoroto na nyakirari minto resettlement bo mboga. Okay. Neke nyureke kende kya botori ngokwani kanisa yane ya botori chachirla abasiriki bensi pi na ende nkogenda Kisinyu Live wese na kabeire na arongo kwania abasiriki bensi ba Kisinyu Live Straight. Okay, mapema. Lakini ntaito amaiga mange pi. Hachiro yo whatever osogete nyamakuru tu. Nyamakuru asala nyamakuru tu. Utagura ke kuru tu taibiro. Mapema kwa razi turadu dia. Mwacho polike yo Getembe Television Network. Ekiunga kama muzika. Bona ndio ngoyi